Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, aranasan ta na ngan pu ing mesukat. Pero balu tamu deng sukat tamu, e la menatiling sukat. In time, deng sukat tamu, meging lang peklat. At nung misan deng peklat mabubura la, as if ala lang bakas sukat. At nanu ing pamayaliwa ning peklat king sukat? Ing sukat, kikirut ya, at nung misan masakit ya. Ing sukat, kailangan yang ulwan. Dinan meng antiseptic, Betadine, at nung minsan, minum ka pang antibiotics, bang e ya magnaknak ing kekang sukat. Alugdan na mu ing sukat, kumayap ya, dinan meng Band-Aid, linisan me, at nung minsan, ing sukat e ya kakayap, uling e me lilimunan. Ing peklat naman, bakas ne ning sukat. At ing peklat e ne kikirut, e ne masakit. O yan ing simbulu ning taung mematawad. Atin yang peklat. Pero ala ne itang sugat, kinayap ne ing sugat. E ne magnaknak ing sugat, e ne kikirut ing sugat, kinayap ne ing sugat. Uling mematawad neng lubus king pusu na. Ing sugat manatili yang masakit. Ing sugat simbulu ne ning taung e pa mematawad. Dusul dit kikirut ya ing sugat. Dusul dit magnaknak ya ing sugat. Uling purus nang kakalkalan ing kasalanan na ning milabas. Siguru ikutang na kanaku ning metung a tau, "Father, ot makanita mematawad na ku? Pero ing akakit ke, bubukal ku daya." Nanu ita, Father? Migbaba na ku. E na ku pa buring pansinan at patawaran at pakisabian. Well, nung migbaba na ka, menyawad na kang tawad, ala na kang kasalanan kanita. Itang e bisang mamatawad keka is on the wrong side of love. Yan ang bahala king Apung Ginu, konsyensya na na ita. Nung menyawad na kang tawad, magmatas ya pa lub keka, itang adwanan mung tawad. O yan ang makibat king Apung Ginu kanita. E ne man Dios, e bisang mamatawad, manyawad na kang tawad, magpakumbaba na ka kaya, atuan me, pakisabian me, e na ka pa buring pansinan. E na ustu ita. You are on the right side of love. At itang e bisang mamatawad is on the wrong side of loving. My dear brothers and sisters, it's but human to remember. Bilang metung a tau, atin tang memorya. And sometimes, it is part of memory to remember the wrongs of the past. Pero it's not healthy to live and to dwell on the mistakes and sins of the past. It is not psychologically healthy. Nya pin ing Ginu tinatag ne ing sacrament of penance, bang mabura king isip tamu ing kasalanan ning milabas at mitanam kareng pusu tamu ing lugud ning Dios. Mikit kareng kasalanan tamu dapat mangibabu ing kapaniwalan tamu king lugud ning Dios. The ocean of mercy of God's love. Lumura na ing nanumang kasalanan tamu. Agyu nang patawaran ning Dios deng kasalanan tamu, maliban mu nang e ta bisang mipatawad. Uling maglako, it is an ocean of mercy ing maglako king pusu nang Jesus. At it is part of being human to be hurt. And some of us are still hurting. Manamdaman la pa deng aliwang tau. Makalunus na ka man, pikate-kate, misukal mung lub. O teka, tumiman bagya. Siguru e ka pa talagang mematawad. Nyamanan taman ka pa. It is but human to remember. It is but human to be hurt. Pero sana, ding kekatamung katandanan mabura ing nanumang matsura, at ding kekatamung panamdaman, nawa'y maghilom ang sugat sa ating mga damdamin. At ang ating mga sugat ay maging peklat para mawala na ang sakit na idinudulot nito. Nung manamdaman ka pa, malamang lamang e ka pa mematawad lubusan. Siguru mematawad ka king labi, pero e ka pa mematawad king pusu. At mas maulaga ing pamamatawad ning pusu kesa king pamamatawad ning labi. At sana nung e ka pa talagang lubusang e makapamatawad, e na ka sana magsalitang matsura, e na ka magparamdam, e na ka mimisting o sisingal, e na ka pin mamatawad, magsabi-sabi ka pa, o pikate-kate mu na ing gulu, mayap pang manahimik ka. At least peaceful coexistence and pray for one another. Alitang e na ko pin mikasundu, mipamaramdam ko pa, panyiran me keng manuyang mu. O kaya naman, sisiran me kareng anak mu, kareng bayu mu, kareng anak mu. E mayap. The least you can do is to be silent and be quiet. And the best thing you can do is to pray for one another, for the healings of wounds in our relationship. And sometimes, it takes time to heal the wounds of division. Ing sugat e naman kumayap in 3 days or 1 day. It will take the process of healing. At makanyan mu naman, deng mesugat a kapanamdaman, deng mesugat kaisipan, king uli ning matsurang amanu, kapanyiran, o kaya naman kataksilan. Let the Word of God heal the wounds of our sins. Let time heal the wounds. Let the grace of God wasan na ing nanumang matsurang panamdaman tamu at isipan tamu, uli ning e ta pa lubusan mematawad. Ngara pin, balutin mu ng pag-ibig ang kasalanan sa puso mo upang maghilom ang sakit na dulot ng kasalanan. Pero patse binalut meng puot at galit ing milabas, manatili yang masakit ing sugat ning milabas. Balutan meng lugud, ali kamua o sama, bang keta agad yang kumayap. My dear brothers and sisters, keni pung gospel reading tamu, sa kabila ng nangyari nung mahal na araw, likwan de ing Ginu inyang Biyernes Santo, inyang pepakit ya ing Ginu kareng kayang alagad, nanu ing kayang opening salvo? "Peace be with you." Again, "Peace be with you." And a third time, "Peace be with you." Anong nais ipaabot sa atin ng Panginoon? Sa kabila ng kataksilan ng kanyang mga alagad, sa kabila ng iniwanan siyang nag-iisa sa krus, narito ang Panginoon na nagsasabi sa kanila, behind closed doors and locked windows, nandun ang Panginoon. In their midst, the risen Lord was there. "Peace be with you." Ganap a pamamatawad king metung at metung ing yaluk ning Ginu karing kayang alagad, so they can make a new beginning. Here is a way to resurrection. Mamatawad ka, then you can make a new beginning. Mamatawad ka, then you can make a brand new start. E ka mamatawad, mipase ka, at manatili kang makalugmuk king ketasan mung lub, and you will never move on in your relationship. Dakal a relationship that do not move on, that paralyzes us because we are not willing to say, "Peace be with you." Because we are not willing to say, "I forgive you." Nya ing Ginu, nya sinubli yang mebie, nyang pepaldo ya libutan da ring kayang alagad without passing through doors and windows. Ing sinabi na karela, "Peace be with you." E na sinabi kang Pedro ampo kang Tomas o kareng aliwang alagad, "Munta na kayu keni, pandirulan da kayu, panyapukan da kayu, pamaldakan da kayu. Ala kayung marine, ala kayung kwentang kaluguran." The Lord could have said that. Pero sinabi na, "Peace be with you." Kalingwan ta na ing milabas, magumpisa tamung pasibayu, because we can never make a new beginning. At e ya masensu ing bie ning komunidad tamu nung e tamu mipapamatawad. If we carry in our hearts the baggages of hurting one another, e tamu sumulung king kekatamung pamibie-bie. O yan ing pamamatawad, it can transcend even closed doors and locked doors. Managlus king pusu, king bie mu, king kaladua. E mangailangan pasbul ing pamamatawad, ibuklat ne ing pasbul. Lasaka no ring pader, nyang Ginu milub ya e. Agyang e linub kareng pasbul a makakabat, uling mematawad ne. Nya potang mematawad ka, alang pader, alang pasbul, alang awang a makakabat, right there in your heart. Mirasag ing pusu ning metung a tau. Lasaka ning pamamatawad ing nanumang pader a mamilatan kekatamu. At yan ing larawan na ning paradise. In the beginning of creation, when God created Adam and Eve, there were no sacraments. Akasabi ding Dios, arap-arapan, akakayabe deng maglakad ing Ginu. In the cool breeze of the afternoon, it was a relationship of face to face with God. Alang barrier. Oneng mika-barrier mu, nyang mikasala i Eva ampo i Adan. In the beginning, there was perfect communion between God and man, between man and man, and between man himself and nature. Mesira mu ita. Nya ing Ginu sinubling mebie, babalik na itang original tamung pabilian. Nung nukarin, akakasabi ta ing Dios, akakayabe ta ing Dios. My dear brothers and sisters, o ini pa ing metung a kutang. O bakit deng sugat ning Ginu, kinayap la ngan, manibat bumbunan ampon talampakan, maliban mu karin ing limang sugat? Nail wounds in his arm, in his hands, and two nail wounds in his feet, at metung a sugat king katalindikingan. Kinayap la ngan deng sugat king mabilug nang katawan, maliban mu rening limang sugat. Nanu ing pawaga na kekatamu dening limang sugat na ning Ginu? Number 5 is the number of community. At pawaga na kekatamu ning Ginu sinubling mebie. We are a wounded community. Sumangit ding itamu, mipabanalan tamu. We are a wounded community. Sumangit ding itamu, mebinyag tamu, memumpisan ka, magpakabanal ka. The wounds of humanity remains in us. Gusto kong bumait, ngunit di ko magawa. Atyu pa mu rin kekatamu itang concupiscence, the human weakness is at work. But more than human weakness, the power of God's grace is also at work in us. My dear brothers and sisters, alang perfect community. Alang perfect family, alang perfect wife and husband, alang perpektong pengari, alang perpektong anak, alang perpektong parokya, alang perpektong pari, alang perpektong komunidad. Atyu la reng sugat ning pangatau kekatamu. At yan ing dapat tamung pakayapan. E la kinayap ding sugat, dening limang sugat, kareng gamat, bitis ampo king katalindikinan nang Ginu. Because dakal la para kekatamu ring e mematawad. Number 2, itamu ing pagpakayap kareng sugat a ita. E la kinayap ding sugat ning Ginu. Uling dakal la pa ring e mematawad, itamu ing magpakayap kareng sugat a ita. Let us heal the wounds of one another. Pakayaman tamu ing sugat ning pamilya, ing sugat ning komunidad, at ing sugat ning pangatau tamu. We are wounded healers to one another. At dening limang busbus, dening limang sugat na ning Ginu paganakan na. O, yan ing lugud ku kekayu. Pengatawanan ku ing lugud ku kekayu. So that whenever we see the nail marks in the hands and feet of Jesus, at ketang katalindiki ngana, papasyag tamu ing lugud ning Dios. Lugud a pengatawanan na, even it would mean His crucifixion and death on the cross. O ining lugud, ing tune lugud, mipapaku ya king krus. Ing tune lugud, susubli yang mie in spite of kataksilan and betrayal. True love is always willing to rise up again. Kalupa na ning pepakit na ning Ginu by forgiving us and by saying, "Peace be with you." So, my dear brothers and sisters, mipabanalan tamu nyang milabasan a mali aldo. Pero sumagit na nita, manatili ing kekatamung kainan. Pero sana aliwa itang kainan ing kekatamung didinan pansin. E mu na, e mu sasabian, "Sapagkat ako'y tao lamang." No. Sapagkat ako ay may kapangyarihan na labanan ang kasalanan by the mighty name of Jesus and by the power of the resurrection. E na ku mu tau, Kristiyano ku. And the power and the grace of resurrection is also at work in me. More than my human weakness is the love of God and the grace of God at work in us. Talakad.